Kondisi di pengungsian sangat memprihatinkan. Angin sangat kencang, tenda-tenda masyarakat berhamburan, roboh, tenda masyarakat diterkam akibat angin kencang. Ya Allah, ya Allah. Hancur tenda masyarakat, kasihan masyarakat. Kayak angin puting beliung, maliu-liu yang. Allahu Akbar. Anak-anak kesini semua, anak-anak. Jangan di tenda dulu. Tenda mana ini anu? Tendamu. Cepat masuk, naik semua, naik di sini. Ya Allah, hari-hari di pengungsian sangat kencang. Satu persatu tenda di pengungsian roboh. Di luar tenda, kesini anak-anak semua dulu. Rangas ini, Maliki. Rangas. Store Center. Dasar dorong. Ya, tendanya semua terbongkar. Store Center di pengungsian, Store Center Kabupaten Majene, Rangas. Mari kita berdoa semoga tidak ada terjadi apa-apa. Ya Allah. Cuaca berdoa, mari kita berdoa. Allahu Akbar, ya Allahu Akbar. Allahu Akbar, berdoa.
posisi di Majene Rangas. Rangas, Sport Center. Doanya teman-teman, doanya. Semoga badai ini cepat berlalu. Ya Allah. Berdoa teman, berdoa. Kasihan anak balita. Berdoa. Doa dan dukungannya teman-teman. Semoga kita terhindar dari semua bahaya. Mobil. Kas keluar dulu. Mobil. Istirahat di mobil bisa dulu. Artinya iya di samping dua nunggu. Berdoa teman-teman, berdoa dukungan dan doanya kami harapkan. Doa ya Allah semua doa ini cepat berlalu. Ya Allah.
tenda pengungsi hancur, terbongkar, terbawa angin. Tenda, ya Allah. Doa teman-teman, doa dan dukungan semoga pandemi ini cepat berlalu. Ya Allah, doakan kami ya Allah. Kami cepat pengungsian. Ya Allah, doakan kami ya Allah, ya Allah. Semoga kami tetap dalam kondisi selamat ya Allah. Jadi teman-temannya, ini terlalu saya share lagi soalnya HP lagi ini kurang ada bahasa HP. Oke, doa dan dukungan sekali lagi, doa dan dukungannya teman-teman. Terima kasih, assalamualaikum.